Pungka hamza to no chung tini Sigarbari edisi place tulasi ko aldi blog by khobja chung lai thangjak salkija sakang 27 tariko sini tipra mothani no khoroksa adong sini tipra motha no tuman bisingo binbo belek hiyak tongo thana 27 tariko bo mosung sano yakrei thangpaikha chung abon bagai belai khadulaijak chung tini Sigarbari tipra mothani ngui sini chung je janjani mantui kisamisa rangkhok thumlaioi chung tini bini je paithak pandago chung bono kisamisa subo phajajaka sini je mantui ngai chung abono koinai bini lagmano motarok hamari rithun ngai bini nukungno kaham kunungkai tongthun phainai salogo bo chung bahike bongno suba sukhaiman chung abono tibo kok salainai ngai ang asungno sanamusungo borok to phaike to wase wase thanango kisa basa ba ulsikango abon bagai phano chung khama ngko gabono koinai bangni nukungni tabuk ani thinaiki ani mama klayo ani mamino ang sana nayo khata baidi chung tongo kahamni jora chuno sob somoi mannai nungsuno saudi nini jodi nangkok mani jodi manthoi arong dongkhai kono subaso na hakai sungno subaso khainai chung sob somoi nin logi tongo tawanadi sampai